Nyob zoo txog kuv ib tsoom phooj ywg nyob hauv YouTube no na. Ntawm no kuv Maiv Xyooj Vwj thaum rov qab los muab ib zaj me paj huam luv luv hais rau peb mloog ua si laug lub caij lub nyoog rau saum huab saum cua no. Twb los los nag tau ob peb hnub no, ces hnub no ntuj ho kaj me ntsis ces tsis muaj dab tsi ua ces zoo li kho kho siab thiab. Ces lam muab zaj me paj huam luv luv no los hais daws txoj me kev nkees, txoj me kev kho siab rau peb sawv daws mloog ua si laug lub caij lub nyoog na, vim tsis muaj dab tsi zoo saib los yog zoo mloog rau peb sawv daws mloog thiab saib los thov zam lub txim na. Txawm hais lawm tsis zoo thiab zoo los thov sawv daws zam lub txim. Es lam nrog kuv mloog kuv zaj me paj huam luv luv ntawm no ua ke na. Vim muaj tej tug txiv ces kuj tsis tso qaib sib nraus thiab kuj tsis twv txiaj thiab yom, tab sis muaj tej tug ces lawv kuj nyiam nyiam twv txiaj thiab tso qaib sib nraus tej ntawd ces muaj tej tug poj niam mas lawv kuj tsis hais cas thiab yom, tab sis nyob li cov yus pom pom los ces tej tug poj niam lawv kuj chim chim tab sis kuj tsis pom qab hais li. Ces kuv saib saib ces zoo yam li kuv xav muab sau ua ib zaj me paj huam luv luv hais rau peb mloog ua si xwb os. Zaj paj huam hais tias txiv twv txiaj no na, ces sawv daws lam mloog ua ke. Kuv me koj txiv tus neeg twv txiaj, tus neeg quav npiab quav phaib li koj, wb tsis muaj noj los koj tsis paub, hmo hauv lauj kaub twb tsis muaj los, koj tsis los nrog txhim kho lub neej, koj tsuas los qees wb tej me nyiaj coj mus twv txiaj twv qaib sib ncaws, tsuas tau raws li koj siab nyiam. Lub neej yuav piam los koj tsis khev, lub neej no ces kuv ib leeg nres. Koj tsis quav ntsej wb lub cuab yim, yog koj tsis thim xav ua neeg zoo, ua neej ntau xyoo los koj tsis hloov, ces kuv thov hloov ua tus neeg tshiab. Txoj kev cia siab kuv no tsis muaj, kuv tsuas tau quaj ua hnub ua hmo, ces kuv thov tso koj nyob ywj siab. Tus neeg quav npiab ces kuv zeem lawm os mog.